Өтекіннен күндік рәчілер, бүгінгі біғіге үлджіппіт Никита Дейвич Архипов, кені үйе білутағы Михаил Андреевич Алексеев атынан лице-интернаттан еңкәлі біғіге берілер бітер кеніне әлбақты көрбіп болуқтақы, толқұрдық кені күтті біғіге кепсе тибет арас болатшы, маңнай сираннаттан қостанур артефактор үйеретер археология тұхынан, андойдуға ұлучылағы, сайдыны келлер бит беге төрүттер бит түрдер хуннар сагылар тустарынан кепсеп бит ол кенеттен бир кепсетине беге анан саха сергер майгытыгар ана бопт ол курдугуттан келин та сер майгы аджанан беге улуулар бутун чулуулар бутун наха уйган кохургатан бар бит кемнер бит эмие баалары та ол бегине олах кергепет ол тухунан эмие кепсеп бит онтан былырын беге кепсеп бит үйе билүүдәге физика математический феномен кайдактарганан кайдак өскен бар бытын тухунан оннотон сүрүн оролоня бит Михаил Андреевич Алексеев онна кини эргимдете оно оттон Никита Дейвич атырынан могуче кучка ол эргимде тухунан беге кепсеп бит онтан беге бүгүнгү кепсетибит эмие саха Ологор, саха омугон ологор, тын солталах бапрос. Сетенях оту өрттөгүн тугуна. Тыгынчаннан хылларга ити бапрос эми кайдарытып баарылган келлага дийки аймак амбастан оту булуоттан оттан кине кайдак бетин ологон жаханан кирен бар бытый. Онтан келлин оттан сылгы сөйү ийттер болан баран бодой дүгө көн келен баран оттан түн тайганы солон мечирен хере оңордого дио. Онотон көрөн карайан ол культураны баалабыт беги өбүге бит. Саха тухунан беги бүгүн кепсетияк бит. Никита Дейвич эн түргөн багайтык бу брошюра Хурьёхсубуккун бастыгы главаң использование открытого огня первобытными племенами Северо-Восточной Азии ди. Тобиге эре олорор кеммитер олох бар курдук ханыбыт оннотон бие хара бүрүк эбит кылга курдук ханыбыт толкунан бан кас эмит тыгынча хыллар ыннарат түлерге ротта кийаймак воту күөжүттен онтон астан аста харан диетин этиттен оттон батчаңырлы келлага ди. Ағыз өті тұттан кейімаға бізіндеттен рахпыты деймін. Өт ұматтан қолы бір қая қаспаған тағығар өт ұматтағына. Бұлырғы кейі үш өйді күтігер. Қақайда тегірді өнні кәлбәт, кенені хи хатабат. Онан ол өт кейі, ағыз өт кейімаға кейіңір бұты деймін мен. Тоғырды оңтан әте олық бұлыр бейді, олдыға әскөй шелеген олық бұлырғы көміттен ағылан еген. Көмілік қая қаспағатта ағылан. Еті қас үйеті қастығын? Ол Дубай ча 3 миллион көрінгі ғылдағы ол ұғыддықшы. Онтан же ол ағылан, кейайма ұғыты неге тұтты батақшы. Онтан ол ұғыты тұттағынден өші кіне үшәнінен өйлен ерігі өрінбеді еті. Онтан же ол көштіргі өрінбеді, онын ол бұспудеті Бұйтың бұтшығын әріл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 і кейге хи бол бута. Ол онтан я палеолит агана. Дөрден тыгынча тан 15 тыгынча хылгадылы. Үйхәнге палеолит. Маманна соро кәддиске мәдиен аттылар. Худурустыны культура гүн ескә бик кәмә ха. Ол агана тириннән хабан баран. Ишәй хим бир ул урахаларын хигәр агыс оту оттолар бит. Булыр ге палеолитиктер. Унна хаен типтәдән әлләр бит. Аны хугытон бултаган дин оттәтүн ескә бит. Отакка бурадагылыр не дөрден тыгынча хылтан. Онтон 15 тыгынча хылтан баттан огон остан баран жаһо отак полярны бутчут. Таңагын абон эти тунгускуй покроя дерди дивитти биги. Ыгылдан баран аңарам чирата жаднаган онун ардасты устан абрактан макурдаган огуддук. Бу хутурута болламан эми хуллар хутурган кайтахынан голуһунаттан баран анна. Доктыгын барыта хылыян иккөттүнөн ыгыллар эми буудук. Гастурахстанның оны ме ұғылла қалаттан астен еді. Хамай ұяғыннан дағаны, чигәнен дағаны еді. Білігін тоңыз костюме, әбенке костюме полярынай таңастартан хамай бастыңдара. Жонтың ол маманна сұры қағын ағы бұтчуттар өске пітірі бұла дейін дейін. Опсенен түміктен әттаққа маманна сұры қағаттан мезелит, хаңы таңы ұяға не әлі деген. Ене бұрын зәп уақытығар. Нәрде таңы темірі яғы барыта, жондар құлуынына жүбіттар.
исторически гордию был и гордию был одарен курдук. Он уверен, мы кем был мы. Когда риска та, когда хох побо, мне мин из пикерга уйтем. Это кто у нас пикерга Еремеев, кого он нахал биатчеларигар. Он комитет берсетер уйтем, рукта, вычекта. Он не сахамай, то игра путадиен ол алта, госдума депутатер Гиргорьевы. Завайкалия депутатын келдерен турен барлыгар таргаттым. Былырын хирбе өз сыл хахыгар. Кингота харбит истативын тылбастан госдума порталыгар бұрақпытым. Оны ғаринен кентеу данчыка барақсан. Комитетка духаны декор дөрдім дебіті ибатақ. Оны хуру кіппытым яға. Абсолютнай бабу хуақтен. Ян көресті хидер болақына ден. Оны мақтамы деті бапур хатурор бүккар ден. Онтан ити ғаринен кентеуіна хатуримы тулипен Он тут хтира был один, был и мне. Ого, мото, эртеха мне чуга хата, был эрт мне чуга хата. Не был, был и мне, барарих девин, тем более би историческую пут тахпут, экологии министра, че хонден, кеголорад би ученик пут, он накирах дем, то мне ха комунилдера надо. Мен би мне пяти лавин, пожарные дипобун хастарах девин, ол деммор ранее хекатер девин, би мне ноги девин, пяти хюговин. Он не дивен, не ти. Холовар хара эмискулу нагана, кери хара улу бат. Хорвенду бат тангану ваты тянг билли бат. Онан ол Мирзатага өртөөн, арсийска часка өртөөн тустуғнан боллады. Мирзатага. Бияк холовар бу хака хергер. Лена бүлү өрүстар дыларын айты қанны кемге болары. Эмия сезонуттан коран бұл үргілер өртүлдер. Хорогор, первым айга хорогор харбитан халар. Онтан ичай ай болар, онтан ча. Хорор он устекки, хорор вылрин он автоскор тэвип бихиги. Он бэс, он автоскор дуэр, икки кундер тэвип. Тюндер уйден, ола тэрэксан, олонно бэс көйлі. Олон тэнде отбоғаны дулар байыл, көпкі оғаду. Отон біле тыл иген, баран қалын тыл иген? Тыл ону үдебет тоады тақа, кэри бары тақа арда хытар. Ибі хинчағай, кэри хары улу бат. Кини были растир хара уллар ходуха, вот так кери хара хитар болар. Огам бахим бир корр надо кор дуга нигин тусте мурарар. Ты ол анна дебат ат гаян, эттэхни. Оттону арма идэн нахтылга эттэвахун анна корр хитиха. Мин манна тохолан билетадим. Эттэхни конгундир болахата на тэридлила ортэхн болох тахтин. Тэридлила группа ой эттэхнди билигин. Холовурен аспиддики хине эн баран эттэдэ тахина. Илай балай хиддер ола тарад бақтар бұ. Оны списке нехер айы бұраға тәрі тақтан туы өте тақпай. Хевеске кемге қаддық әді? Хевеске кемге өрттөөн олық ба бұлуба дәді. Хапқос кемге ремі ба бұлуба дәді. Кей бардар өрттүр әді. Онына қаған дағаны онта ғылттан уат бар бөтін істіпеді. Аған мен хақа әрігер бұқатын. Жоннор білі олғана сазнанияны білаған дейін. Холуын мен түгіче салтуын әтті ғылаға бөтірбетем ғуыну. Беге халақы дәчі бұтті. Дамадия дабаға. Комиссион әттін екі ғаны хүгінші қолдан барын. Екілі халақ болар, хақа олару. Кім еме, хаңы регистрациялық деден епіті дұ. Кімді қаны ашы табу. Олғанна саты үлінар онтан. Беге қалабы жамбутығар. Оны олғана порқа, хақа, хақа чата, үксі халақ болатшы. Өшімін алтын үсіллаға, бесестер хабын, мейлай бордығар. Хүгі хүгі бұдым дейін. Күні бұға. Онтан кені көрі бар бұппыт. Оны нүріте академик Марсин себе петеді. Никитонны бесестер хатын хүгін яқты хүгі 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 Тайган калахи дяшдар дэл ухамага. Кихи барата харабуны хуга дяшча. Порка, туора, херига барарагам бача. Онча кихи. Бертадет кокодору хиддарда. Белиган иньягадан корора. Бортехунга урут кунгулета барата. Прессага, ватсап, кайдан бага тагастати. Хаддах вопсайна финансированнягин хистиматин уларып папутай диен. Вихабилдар бодрингаттан турасалларади. Минсил костентаритта. Эл бахбаштаттах. Өстіні бір, өбағай ғылабалабы дүйі әбілі кейтеп біте. Мен 16 ғылабалабыдым тұққары. Бір дәзі техник дағаны, ветеринар дағаны. Әрі дұғай хатыру дүйі әбілі өте еңді бөтеді. 16 ғыл ұстатығар. Туғын әттер үлттені де. Оның кені әті келдер біте. Бұ тұға әсті бөтігар анамыт қатшыны бұғы тұққа дейін.
компания курдук барарете дуу эбетер. Өртөөн туунан кемде хаңар бат этебес экен. Ол кына бол болуктан. Төрөтө өртүүлөр уна болукта курдук. Ол аны бете петен югар. Уна одук биле те былыргы гвардия. Көрөр истер уна көрдүгөн түстө анын ураран кахалдар хонна. Мирзлата болла, тоң хир болла. Уна көрдүгөн түхреме туак болар. Деңге болар. Вот он уже так хранит его на министре там. Я был еген артем полон. Это он на гулка, у меня гланка. Это он на хайдана. Я говорю, ты хан на барар. Вот пара куттала я деньги оттекали был еген. А на олан негар. Это мне литература на борга. Олде урин тарагатар микуро по уяланаре бит. Я на был. Ещё один интересный кайта. У нас у костюттен он тон махтанарик на бумен. Академия президента. Владимиров Леонид Николаевич, Юскинитта, Минсихаран, Мбезихокене, Дихаджан, Хирджиполан, Атан, Хитам, Павлова Сахаяна Фанасьевна, наука доктора, Протопопов Альберт Васильевич, наука доктора, Мамонтай Фанна Ненюритер, Белиля ученый, Пестер Велина Семенова, кандидат, он имеет доктор, он идет Гриттимеол, бездоходный Нигин, Олор Чинджи Делар Хаглатилар, были мы барары делар. А натуран Владимир Леонид Николаевич группа дарите. У них какие лях? Его группа были лаучоны дарки делали. Ол тугу юретеллер. Олар юретеллер өртөөн дүтүүһө бүдүлүн юскепитин өртөөнгө хайдах почва хайдары битиден хайдах микроорганизмдер юскилдери бити. Эбетер өртөмөтө хирими юретеллер кинилер өртөмөтө ана туай дәнгә дедилер бит. Онда наушетия монастылар ахрана лесоп. Вот сельское хозяйство пало в республике Саха-Якутия. Толкуйдан, толкуйдан, баран. Хоконы гаспекку дугати не тема стылар. Научайте чьер теманы. Тихайство института, да, и все? Ну, тихайство это институт, там берем, как и гирбит, вон на то, а ты же тенем я. Экономисты. Экономисты ми бар. Экономическое обоснование, ты нол, бин экономика доктора. Мы на них бар, а ри говорит, да, законодательлар, урод, барахи уттара, госдума. Без алталлаха баран турасахта буттар. Кайбатахтар. Онын били. Учуанда юриски гугуле билялихи дивута спикеринен. Ол юриски били мүгнана хата буттиян. Туғытта били. Экология комитетин бірестетлен күтті. Беге бүгебетін ақтақ, сөйхілақ, онын тұғытын олық ити дойдуттан иджекелер. Оннотон он тугатыр каяннаган оттур, онон булла кинетта сири оңо хууну кытта олох хибестек, оннотон тереде колох эти оюру кедден солан кини сир оңор бут полухта он тутун де эти культуратын мин он истеп. Он эти тух чети хаха агро технология те. Хотугу Китай, Монголия, Санальтаске, Нагория, археология, тин бардиюре тахататым. Олон нукур дахуна хюхэни ижига соға сирге. Хюхэни тэнити онны аджахай кихи хохуяр дилата ботағы. Дебу Северо-Восточная Азияға олата Амуртан хотугу мустах мурагадылы. Чугахыгардылы. Онтон Енисейттен Чукоткагадылы. 5 миллион квадратный километрге агротехнология тэнити былыр. Тоқтаған биттар ақтара хуах. Кығылы тыгынан. Гору-гору бағақан. Онна ти. Кыравайы хотанныры тұппыттар. О хотанға туақтағаны өтті көсті хуақ. Инақ бәйтін түгінен, ититінен. Онтын өші жоннар бәдіре тарға пыттар. Бұқарамай бәйті ититінен өлбеді біттен. Хақалар кыравайы дені тұтты бұттар. Онна көмілегі оңыр бұттар. Онна түйін ал көмілег. Умылалар әме кей бәйтін ититінен. Бе ититен ол күрәделерге тұрыр бақтия алыр бұде. Туақ барын толы барытын ұна қағынан тоң ұван кәхәлдер лұбытшы керек бәс көрдік. Ол оны білеген еті көбісті көрдік. Болар болан баран ол әме қалғаттың ескәбі технология. Ол ғаным етті үртті әуіме оны күтәндір. Олу ол балары туақтанлар. Еті хақы хамай аңдойдығы хуақ. Түгін ескәпетті білі. Қой үттәк, онды өтдебат, қаябат, тыстарбат. Аны 5-6 градус болын, ой бұңа келерін ұраталар, ұлаталар. Қайдақта дұрғабай көмей еші өс болуай бұ. Мұстау ғуны иен, онны хүрделер көтілелер, күрәді көрсиелер, төттүрі тары хүрделер. Ол хамай, аңды дөбі ғо,
нахсюхенюеске петернул, и ты говоришь, андо дюху ахарамай, таня худдук. И ты маманнар, ширистистина суроктар былырги, бизоннар, обсевыктар курдук харамай, илгюхене ипите. И вилинга дырахахана хыгиджаллар дюрты, ты хылгылар. Тида дюхугар аганы, уникальный народтен, герой дюлоонун олыр бут народ, эстебахаден, хынылдыххавете. Никита Дейч, оттон холобыра хаха оннугу туттар эбит боллағына үйеннерге рит өрттөөн үйінден барды. Үйеннерге өрттөөн туақты-уақты одетаққа өрттөөн ден хембиретті кейі ағыр болбатты күнгөште астақы. Ол бұтаводен әтек көхебеді, өрттөөн бұтаводелі. Қағанда аңар баттырады бұлыргылар, туақ көтті мен еті мәджахаман ден өрттөөн бұрғатағы жерін көрір етім. Онна әті әтсі, бейі күсті олар ұбыт, кені өрттүр өнетер. Тогдеру, так саргатир хантам буре так харин корарингере, ола тако дуган тюхердир. Мия хате арин келен, асе да бьем дир. Бутте, он у тюя баран халаро. Ол бутабой, ханде толон хонген тух хуй энергети тух таммат. Холобури ти, Александр Македонский дари ирахта ане кетта кургар игар, и котчугар отта тюрдунне бьехане тихинче буйен кулухна толдурбо. О кулухнара. У меня лет один. Чувствую, что чеки от укулуна, он вот отдаден кем-то педе. Вот и патер из тепла. И патер ведь отдук. Из Канады они ух. Эти из Кифтер даны сарматтер даны. Вейтер уттер бедите. Бехсю яттен. Бехсю ягадыл эддете ангити мири яга олрохи жибут из тепке. Вот у барте из теп он гулиен онно. Уртеон Уртеони ги таллер ета дедени ти сакривени сказани амиго каганда ти монгол експансија ти тухнан тоа дедаха буте водила кинлерге холурсија ти мечи таллер ета ден ким ти хорибат маране хулен хиллер ета ден ким ти хорибат огот бербилијте ми тухтиллер ета ден ким ти хорибат олкудуга ми ти уртеони буте водила уртиллер ви дуна хан оту беди патре ви ота хатан тут таллер ви ордук пу оти ке хатан тут туне фака хелигар Бешем мерзата Совети гар. Жону хокону госдумалынар ванна. Бүтті селкоспалы запретит по всей России дир. Бұто еден айдо. О Калининградскую областу Чукотка Калинин сатаду. Эбетерю хабилюду. Андык болбатты. Олоны те, седеке хокону лалары гар механ ахбар хубели хэхта атлар. Кенники кемгеттон фюхергер бардаха кихи карастар ди. Урку Кебинен боллағына тұттыртан нары үтсуге кирер еті, жомудыттан боллаға де. Білігін боллағына де, кеге онына сөйіләк ұлы бұл баққын. Олықы ұмбағай түхінче, екі түхінче, үст түхінче, нәхеленілік дәребіне 5-6. Жоғын олық ол кепсәңе жер, ол ұлылар сөйіләктер жер. Олық массыва әстілер. Иті біхеге отор бұтын қамсатар жылы. Бұл батақтуа, туқ тиханы күні, оны тоғы еті сүйіне істілі. Хүйеті әлбағар дағаны, ол сүйіне ғабыт, ол сүйіне көрбіт, ол сүйіне қырыстабыт, оғым еммет, атым еммет, табанан айнабыт жоннұр. Ол аты төбелері хайдар болы, ол бұрыта иджі-хайджі қанады төбеға. Ол интеллигенция үксе тұттан тақарады болыр. Олын ағаламыда далырға, электричествіте уақырға. Ел барыты сөйілі ғардағаны. Механдет Алексеев тен білі, ұлу педагог тен. Тұға таққар әті барыта, дікті. Өнір мен тұлып бетім, директорі бұл нехтарығар. Еге, совсем удобство меден. Егеріген туалетің ордақ бұл тұшытал тақсыға дейгіт. Онына сөйінен түхінті қамнаста тақытна дейін. Оны мен еге күгіл көмісті унитағы білімне бікі дейін. 300 түхінті қамнаста бікі дейін. Национальное чувство того, народы на хаммат, народы берните хвахи. Хахана отсетен ургутем деве, ден хана хахандуэскава тахахита, тя олрухова деве теммин. Кэнэ чагусэгэ долрухова, кэнэ атихирка хуатар ден. Кэхэ килеве нерэ хвах, булар хиригар, туахтыр хири. Хоотон, хоотдук татальна эгоизм ятигар, эхэдигидды кэволынан, педагогиканы күйірдегі туайден тілі петім мен. Мен ағына оғаддақ мен қол костақ бол бейгі. Ағыс әті бітті егірген. Хүйіліға әті бітті. Оны бірін ақ көңілденір оқ. Оны ем өр ағады оқ болдар.
Вирина Гахунгу Ляви Тригар и Кахайство Камута. Эвелава Бевна Рарбута. Бейтинемия. Холкоска Агалункута. Он не Кахайство Тит Виги. Улата. И Кнахунгу Ленер. Он Рейба Ону Коран. Гилбрата Хюхелях. Это. Он на Кибрата. Колкохрита Босхона Гардауля Огнамбаран. Я улыбался, чак-чакам за такое тянуть, обживание ден, высшей формата. Это раз вот тан, усети тирить, вот ему он то господь дарил для этим мин, колкоска, колкохле тир. Он и кем себе пим мин, он то ахтаганы, капуте песка нахидиану он на, бултана иригорем пим, курукустан, тюнкустан дахати вот. А то были где тихи бирчине то тугой. Кем сюхне то подполулар. Сюхне то ту технология та, иня дыгин хагана технология. Тюсюсиллага технология не, блинге, ченчисуяга, эн идугер ахтага ветер, мана ону келдиринг донно, эн дүгүн хамда читтерин котунгун ахаган масла пакинден курду технология тигер, бир-бирисине тети, өчөт билигин алурасага барар, өчөт билигин токсус кластан урайер ванна, кине өчөй бултазирис ватерктерис болар ванна. И кюзи сюс кам на хилер ван сюскинине билиген хасадяхтар мантанине это тибирки вореси некому работать тете онен херенигарете эти тухатын омуктонгутун үйрүмөң өтүрүймөң дете онтон мишустинетте дия яхнуктаха иллеракун этиге национальные проблемы нери таргетерум нумаңара дете россият мунага национальный дебулрин дете жөнө хүргете ат дете. Мен эхбарты хайсты тигер датасия нада. Он нор Бельгия, он нор субтропическая холбокта астатарга. Ты хайсты вата полная государственная датасия олорор. Качинель бахтык берер ударство. То байдары бэппу. Таргическое дело боларар. Он нор хилгани бэппулар авид. Технология хайды вата она. Ты хайсты вата хайды труга хуах. Учуай бағай технологияны гилдер диннер. Дондар бағару лихтара. Огунан барын дету билиген хақаға куаған жалдыгин не. Кихи, дела у тебя скорее кола, кора колода, а не чего один. Или вместе тянуть на ногу, лага тарира был бы так. Он на тебе лежит, то трот то кола револьвер. Хлгнити я, хакалар стал револьвер дивим мин. Хлгнити, вот дигаре ему гуа. Чё кихитен то толуктах? Именно, кихитен то толуктах. Кихитен то толуктах, а то но это от хакато менталитета характера денотон юлер тухарат билиген боллаган айти теен олох хака болбатах болар боллах хака опсенен я эти аджатылах тухалла билиген кем промышленноска хакара барар үлейир болла бутуга сергин вот тоде таха били хорудо жута вахта виктерин бариста хиттен бариста хергет юхейделлар бабарита оттон вихендер боллагана жуай хамнастах бола да хака кейте барар олуур. Икки хүстігінче де болды не хатчы болбатты. Онан ити өсі үйрақ тоқтуға деймін. Үді үйрақ ең кири олағы ағайыр күтталлақ білеген. Өтчетің әрейден мәқа тоқсустан үйренде техни күн бар яға бетер алуыр осы тәрдетті де. Үйрағы босқы үйрете біт. Оғыдығында ол бұ квартире бере білеген үксан алар олар. Аны пырымышынай туын производствен канганер и ты бары ты гайсы доктора була дибим мен. Онан билеген мен бу аба бар улук катыр манан көмөлө атим дим бу. Өртөнү чөлгөр төрөккө денде. Туприн Роман Дмитриевичтен анабыртан табаны сөргүтө хатыр себескей системанан себескей төлөн аны сөргүтө хатыр дах үлхетке бар. Ол буланытын теми бета то табахыт уала. Ну, бо кетян кордок понедір тухо тон. І ти промишли на скабар би туалет таран тон келі на лоху. Туран халалар, он уксюлере анрада дойдуга бардалар дір. Он там бут табага хал би туалет тар де баян таян білін. Кыгра на ханереллер дін. Төрід жарак бутын тутустах бутына кихи болуқ бут эте дін. Он нук тухтах кені. Дегенен, хевелінгі технологияға, техникаға эти хилкыны бағасы, әлбақты ете қығыбеті, хилкы. Хирден болнай, бес көзде хир болнай. Онтан ынағы хүргеті өк бөтті. Жол, мен дойды бар, ынақ өйіне әліктер. Үйтпе оң тұттарадылар. Олағы нақтырыны әр бұландыр, оған матты.
Технологическая революция, хаха, он нара, эллера была диханибами, хаха. Эти, если бы хаха, эллера была так полагать, хибир бы ты не. Если бы не сетер, эллера лахтара, миниевер, хаха, стивета была, угамати, вовсе, олор бы ты, вот в этой репонте на рахпаха. Я говорю, я бы его, кроволор, ничего, как сетер было на реледе. Вот так. Он им бит, да, бирмуняха. Пускан на Алерман тафта Алептал стоит да отто. Горенье дрбате гаденнер. Вере петреди устютил гадибимин. Эге оннук уйлга хамтир болана. Хахатылын, он английский тилы, кехинай мулахан гадюретин гадибипер. Никиты девисты, хайдары был бы кынадидлер. Байка ахта отто бағас. Учутан наймулахан гад, горенье дрбату ахтан. Хаха, он на английском языке говорит, он будет таол дейді. Проблемы арлы дейбітім мен. Хэп, вот, мен етерим. Туалға боллағына, оғыдуға. Қатчы бәті күтілінна? Хаха тылын сүргітердің. Мен қолабырат етті оғын ұсыллардан. Ол күнан баран, хаха тылын форматыға рухтолыр дейбін. Форматыға тас өттігір. Ис күйіғар, ис содержание тігір, ис қоғаныңығар олы қоқтубаттар. Ол ең болла форма ден форма бол. Үреллен қалар. Оны бола сұры айы онлық тұтуға қатылыр. Ән оны сұйағардың, әмманы сұйағардың. Әзі тақсыбе. Әтінне қатшы бәті құтылыр. Аны білім ден болық тақты. Музей бітіне мәтуғынан аттылыр. Мюзеем ден әттен әңгіріске де біле әнді. Мюзеем, музей. Өйденір бұл. Аны кәфсентей көреш болағына түрәбіт тұлға тапталы литературанна нәрі. Олох, оно не реки юретиен септен, кюнник урастырабы хатан, ну чалытыл баставаттар, он ну хаха. Олох, хахатылын олох кылгырыч туханан нахачуге коханнор хурелки. Бараны иппытен хахатылын грамматикан детті хочуді білягын дейін. Олох, білбеппін білі, яқпын да бағар баппын дейін. Оны біле да хата баппын дейін. Біле да хата баппын дейін. Кім, көк, оригинале кейті кюнник урастырап. Аны ти, атта олон, кухут олон, кубығынын өсіс білер ол Кені поэзията архаизес кайды, лексикон. Иті қатшыны бүтінні үтін тылынан ұғысыран айымнега дейқа дұ, олық классической кәпсәнлерге дейқа дұ, амма чыгын оғыларға кәпсәнлігер дейқа дұ, әрелік әрістейін кәпсә... Хетінне дөлбейтілері пропагандалан тұтан, кейі барыта, оғы барыта білер күні өреп піп-пітәбіті болла тылытын, олық үші үйдіп бағылабы пытырапы құлғы білігі. Кейі ұлықтақ сәнін ақайбап болылыр. Мен үші көпсәне кейі болламын, лекси бағына ақпыдың үшелі да ақылы дағыны. Ол оның үші дойды бар тиян, оның мәне бұлыргені көпсәрігін ақпыдың олаттар. Обайым, жәбейі барды бұл, дұрдығының осты ақпыдтен. Әләс күн ағалалар. Истібәттер, істі да хатабәттер. Оты бұлыр бейеға, хүтчігі стапана дейін, айдақайдау ұсуран тұлла қиғбарады. Ол кейгілерге еманам мінен бәлемінен әтшеді. Әлажі бұға бұғаран, ғылағат бұғаран. Ол кейгі болла көлін өр бұғая атағын тәбәнер. Түгіға оны әхеметер. Үйласқы түгіддік ұғынлық атағын тәбәнер чәнческі ғуақ ұстапа көлледір. Оны кейлен оғынер өмәқсін декі қайыр онына бір ғылайы бейретер. Оңдарда мәқсін еккен дағаны хаскы тұратта болу дейр. Яғыл кәпсетей тағыланда ол. Ол онына, бұн күтті қойын ағытан бейді, түлкі бұппырой оғыз бір кеп күндер бұта. Ән тоғыз тапаның ара хыттағына, жабыр күхіттағын. Аңырыма дейін, ем. Білді жа, ол ата туаға біл. Көлбе ғори дейін бар әді бұлыр. Кейі білі, психологически тұқтан бұппастан қалыр. Тұқтан. Ол көлбе ғоруттан тақсар албастар әді олон қолыры. Үллық тақты, ұллақ, төңкәп сәндері олыр әбіттер ол. Ол кейіне жәбейгі, әрді ғыта бұд онына. Түйін өгірдер ол кейкәп сәнді істебіт. Хасыныңар жөнім, әмем де ем дағаны, әхем дағаны, ғырайдара харықта ғырдан тұрар бол. Оны бір хайды ғырлары әтәлілер. Үстапанды. Үжуайда кейкі ұртуды дөтірігі жаған. Көлбоғыр үттен тағардақын көрірі бейгі дейді. Көлбоғыр үйден. Песіқалығы жәскай туақтен атырыр олады. Тема бұтыттан туаран қалды. Хақа тұғынан, сақа тұғырын тұғынан, сақа лоғын тұғынан. Аннық. Аннық. Жанан түмік тұяққа дей.
Археология интерга тогда об этом говорила, революционная наука не. Археология никогда интерга потом. Археология не сутахло бы это был батто меня бер хакахерига. Манно улудай дуа. Археология не сута был гучубар был ахтад. Он урзека истивитинг ду археология кафедра тахло бы тен. Ахлихова. Олон ноги бутем болдар мин. Еще и дуд ля бутем болдар. Эдда докторская комиска бутем болдар мин. Институт археологии хар была на гадем ман. Будай дуга. Онна кафедра археологии он урзека. Он тун барата бипите был бат. Бар болад дега ахуах. Археолог вах. Археолог боларга бейдеге был бат. Кен кургозор дах. Андай археолог айтен вере. Пит тебетюр тутар киол археолог болар. Оннатон истурга... Я не могу сказать, что я не могу сказать. Ты нам какие воды хотят диркини? Отдых, ты эти сюжеты нен. Эти унырын кемисти битиме. Макаров тен мясной двор эт кахайна. Тюсюще котонна там бебит эппит булатчи дирай. Белеген олох бүтін нютен алтайтан алабын. Онча тонна дирти. Маннағы эт. Улен ектер. Улен улуха табатын ақсана тюрден кетігін чаты яхи дивуда. Монреалге выставка гитахып дивуд. Хызбуттара. Если кетахта была рельвата, был рельвенер, миллион автотехнича была лахта. Тюрдень и кетахнича, худях был батубу. Миллион демин, если кутталым бар, кетайдера бургулар келлахтера не хилги бар, их не дюхтера, кетайдера хилги хит был лахтера, он то кутта не был мин. Отчаби, их энергия хилги хит был лах, потахалар. Кетай хилги, кетай ему хилги хит был лах, потти кутталы. Курячо, харайачо. Хилги хит был лах, потти кутталы. Отахайтер, кетайдера был лах. Хаянда, идем курехтера. Кытайдар, и не дебим мен. Те барта тенге болын дегка. Онна тон хамай ырыла бапростар бұтын қарайды бұд. Онна тентекейін отын госдумаға тиен ұлылан манна көңіл келен отын кехили жаханан олар оққа. Бехи бүгін нахан трейхнеи кепсетісті біт Никита Деевичтін ол күрдік отын. Саха кехитін тұхынан, саха олығын жағын тұхынан, түн бұлыргыттан күн бүгінге дылы. Онна қанлык ырахан итагастар туох биха мәһәддирин аны кайдак киһи туратын сөбүн туһунан. Онна там бу историк үрәктәх киһи кине бу сетенәх оту өрттәһин туһунан үлә хурып бутун онна манны дә кине бу хамсаһыны сақа һәрегәрәре булбакта то гос думага тие таргатан эрерин туһунан кепсетте бит. Отан һияка күндү көрәчләр бу бүгенге бери бит олыс интерехне булу диһаны бу онан. Болгом тоғы тихін мақталан, ғызғы береге көрсеққа дейді.